dah. Sidin nam biniakan ulun tadi. Kita biniakan guru Yanur aja. Mun wani aja ujar. Mun wani aja ujungnya pian kada tahu belum ulun wani wah ini. Wani Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mencintai kepada beliau-beliau adalah merupakan kewajiban kita bersama, dan orang yang mencintai keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam nantinya di hari kiamat ketika ia menyeberang sirat, maka kakinya akan sangat kuat pijakannya di atas titian tersebut. Sebagaimana baginda Nabi bersabda, "Athbatukum 'alas sirat asyaddukum hubban li ahli baiti." Yang paling kuat pijakan kakinya saat menyeberang titian di hari kiamat itu adalah orang yang paling kuat cintanya kepada anak cucuku, keturunanku, kata Nabi. Mudah-mudahan kita yang hadir semuanya ini hati kita selalu cinta kepada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabil khusus yang kita muliakan keluarga besar almarhum wal maghfurlah Al-Habib Yahya bin Muhammad bin Ghaith, yang di sini anak-anak beliau hadir di tengah-tengah kita dan menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara pagi hari ini. Bil khusus pada beliau ayahanda kita nang mengundang kita melewati kakanda kita Al-Habib Hasan, Al-Habib Ismail nama undang kita. Alhamdulillah Al-Bagir hari ini berkesempatan datang ke tempat ini, dan ini puga kada suah sama sekali bejajak kawadah sidin di sini. Alhamdulillah. Para habaib yang lain yang ulun tidak sebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun lan pian-pian berataan. Para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat yang kita muliakan, para pejabat pemerintah baik dari sipil, TNI maupun Polri, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah, dalam hidup di dunia ini kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikut bagaimana keadaan umur Nabi kita, yang disebutkan hasadu ummati baina sittina wa sab'in.
umur umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu kisaran antara 60 sampai 70. Sedangkan Nabi kita sendiri umur beliau 63. Maka umatnya pun umurannya kurang lebih nabinya, kurang lebih lawan umur Nabi kita ya kisaran 60 sampai 70. Baina sittin wa sab'in, antara 60 sampai 70. Dan kadada orang hidup di dunia ini nang seumuran. Andaikan ada nang hidup seumuran di dunia ini, cungkung-cungkung seumuran di dunia ini masih ada sampai hari ini, tentu Nabi kita Muhammad tidak akan berpindah ke alam yang lain. Tentu Nabi kita Muhammad sampai detik ini jasad beliau bisa dilihat oleh mata kepala kita. Tapi kan kadang manusia ada batasnya hidup di dunia. Nabi kita Muhammad sendiri pun dijemput oleh malaikat Israel, diambili sampai batas akhir Nabi hidup ada di dunia. Ini berbicara pandangan zahir. Kalau berbicara yang lain, orang-orang yang bisa yaqadhah dengan Nabi itu bicara yang lain. Ini bicara secara umum kehidupan kita di dunia ada batas akhirnya. Nah, ketika kita menyadari bahwa kita hidup di dunia kada salawasan, maka berpikirlah bahwa hidup di dunia ini cuma singgah satu mat, cuma singgah. Hidup di dunia ini kayak terminal, lain tujuan. Tujuan kita tuh negeri akhirat. Ini cuma singgah, singgah warak, terminal istirahat satu mat. Maka dunia inilah tempat kita bercocok tanam untuk akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia gasan kita mengumpulkan perbekalan untuk di akhirat. Di dunia kita menanam kebaikan, sebaliknya pun bisa dunia menjadi tempat kita menanam kejahatan. Tergantung kepada kita masing-masing. Kita bisi akal, kita diberi Tuhan akal, dan kita pun diberi Tuhan nafsu. Manusia akal ada, nafsu ada. Bila akalnya memimpin dirinya, selamatnya. Bilanya nafsu memimpin dirinya, bisa lebih hina daripada binatang. Maka justru itu kita nih hanyarna keluar daripada madrasah Ramadan. Hanyar kita keluar daripada bulan Ramadan. Sebulanan kita dididik di Ramadan. Kayak apa supaya kita ini menjadi insan yang muttaqin, yang bertakwa, supaya bujur-bujur kutiba alaikumusiyam, ujung-ujungnya la'allakum tattaqun, supaya kita jadi orang takwa. Di situ kita meredam hawa nafsu kita. Melihat makanan hari siang sabar, kada jadi getuk mun kada maghrib. Melihat bini lingkar-lingkur, maka halal nih pun seorang tinggal menyalungkar sedikit selesai. Tapi ngaran hari siang mebe paksa barit mahadang maghrib. Sabar. Di madrasah Ramadan kita dididik jadi orang penyabar. Di madrasah Ramadan dididik nih sabar, supaya sabar kada panyarikan. Nah kayak tadi akhlaknya sahibul haul, kada panyarikan panjang lebar. Habib Hasan tadi membahas bagaimana kisah karakter manusia. Ada nang lambat sarik cepat memaafkan, ada nang lakas sarik lambat memaafkan, macam-macam karakter manusia. Nah kita tuh dididik tuh sabulanan meredam hawa nafsu, supaya jangan jadi orang pamamayan, jangan jadi orang panyarikan. Ada kan sahabat datang kepada Rasulullah, ausini, minta wasiat kepada Nabi. Apa wasiat Nabi kepada inya? La taghdab, jangan marah. Faraddada miraran, dibuliki beberapa kali. Napa lagi wasiat pian? Tetap wasiat Nabi, la taghdab, la taghdab, jangan pamamayan, jangan muntungan, jangan panyarikan, jangan cerewet, jangan rewel, jangan mau muntung, bumamai tarus gawian. Siapa yo paling rancak pamamayan yo? Lakian kebinian kah? Nah rancak bumamai siapa ya? Alhamdulillah ngaku sadar berarti ngarannya.
Nah paling rancak pamamai binian, ayo belajar pang hidup, jangan pamamayan. Orang pamamayan tuh lakas bepanyakitan. Dengar lebo. Orang pamamayan tuh lakas bepanyakitan. Di Amuntai itu ada tuan guru, orang menyebutnya Abuya. Abuya Kiai Haji Abdul Hamid Palimbangan Gusti di Amuntai. Umur Sidin sampai hari ini 89 tahun. 89, orangnya masih sehat. Gula normal, kolesterol normal, tensi normal. Semuaan normal, surungi kambing makan, surungi sapi makan, ayam kotak makan, iwak apapun makan, iwak sungai, iwak laut, iwak parail, berataan makan. Kada ada pemantang. Jadi kita takon nih apa abu ya resepnya supaya pian nih kada panggaringan, jadi kada panggaringan apa kisahnya? Sebuting jesidin aku madahi lawan ikam nugai jesidin. Sebuting je amalannya supaya kada panggaringan, jangan jingkil. Hati jangan jingkil lawan ugang. Jangan kita tuh jingkil. Karena jesidin bila jengkel di hati jadi pikiran inilah namulah kita panggaringan. Nah begitu sidin madahi. Jadi bilanya hendak hidup nih kada bapanyakitan, jangan pamarahan. Siap ibu-ibu kada pamarahan. Siap kada pamarahan bu. Kita bulik nih ada kebamai langsung. Aku awak uyuh dia datang di awal, ya anak kayak ini macalnya kan ajar juga di pada ini. Ada ingat deh. Alhamdulillah bagaimana kita berubah nih meredam hawa nafsu kita. Kembali ke pembahasan. Anu pang sipelkan pang dunia tujuan dalam hati, segala macam maksiat digawinya. Wail, orang ini celaka. Kaifa yaqdumu gadan, kata beliau. Bagaimana esok hari kayak apa? Dipikirkan kakanda kan? Amun dunia aja di dalam hati, esok hari kayak apa? Hari kiamat kayak apa? Bihai biqadri ma tahruthun tahsudun. Dengan seukuran apa na ikam tanam, itu na ikam panen kainan. Apa yang di dunia ini kita tanam, baik dari kebaikan atau keburukan, itu yang akan kita panen di akhirat. Maka dunia ini menjadi tempat kita singgah, tapi persinggahan ini untuk persiapan menghadapi negeri berikutnya, negeri akhirat. Nah makanya ayo baik-baik, ulun begamatan hendak jadi orang baik. Ayo kita sama-sama begamatan jadi orang baik. Begamatan, kada kawa pang kita nih langsung jadi orang baik bakal kajutan tuh kada kawa. Dan kita menyadari selain Nabi dan Rasul tidak pernah luput daripada kesalahan. Kita bisa salah, akan tetapi kalau kita hakun kembali kepada Allah, kadada yang mustahil. Bisa jadi sabuntat-buntatnya orang di wadah kita suatu saat jadi wali Allah Ta'ala. Bisa. Imam Fudail bin Iyad, bahari indung perampok, iyalah masyhur manakibnya di dunia nih. Imam Fudail bin Iyad bahari pimpinan perampok, tapi karena beliau taubat kepada Allah bujur-bujur jadi wali. Apa penyebab taubat beliau? Gara-gara naksir lawan bibinian. Bibinian aja penyebabnya awalnya toh. Sidin naksir lawan bibinian, kamana bibini di berjalan bisa sahih sidin. Orang naksir tadi, nya orang jatuh cinta nih, perasaannya hendak parak lawan orang yang dicintainya terus. Nah itu bang, orang jatuh cinta kan tuh diantara cirinya kan ayyaktara mujalasata habibih ala mujalasati ghairi. Ia lebih memilih sekedudukan dengan orang yang ia cintai ketimbang dengan orang lain. Karena kekasihnya berjalan bisa sahih oleh Fudail bin Iyad. Pas si nang dicintai ini tadi masuk ke sebelah dinding, terdengarlah orang membaca ayat Al-Quran. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Pas
dengar ayat itu Fudail rabah siup, tapi kawan masih bepandir, awak ada badaya. Sidin menjawab, ya Rab, keadaan sekaranglah waktunya ulun hendak takutan lawan pian. Mbah dengar ayat tadi dengar kan bapak, haratnya getaran ayat itu nah, sentuhan ayat itu ke hati Fudail, langsung bergetar, langsung tobat. Wayah ini ya Allah, ulun kembali lawan pian, tobat cari guru alim jadi wali. Bahari asalnya perampok. Nah makanya kita jangan menghina orang ahli maksiat, sebuntat-buntatnya inya siapa tahu jadi wali kita. Itu banyak orang buntat tubat-tubat, banyak benar. Bahari indungnya pemainan padang agah sidin, artinya lah pemainan muncang dadu padang agah tuh banyak halalang kayak itu. Bila ada polisi bahari, wah ini kan orang mainan nyaman aja. Wah ini bahari padang agah, wah ini tinggal tek di HP judi online. Dan tapi bernyamuk lagi, bahari mau bernyamuk menetagah ke autan. Sidin kepalanya bahari sidin kepalanya bahari nang waktu main judi tuh kakanakan di bawahnya bilanya nepuk utang-utanginya. Wayah ini bang sudah bertobat jadi khodam majelis, di majelis jadi tukang parkir, mau melayani jamaah nang datang, mau ajib kurang mendidik. Bahari buntat, wah ini soleh sudah pak ibadat, pak nyumbahyang. Bahari kada tahu bisa sumbahyang, Ramadan sabulanan full kada puasa, full kada lagi balang kampingan bahalat sehari itu kada full kada puasa. Wayah ini full puasa sabulanan, taraweh full sabulanan. Orang ini sudah berubah. Nah makanya Jar Habib Muntir Bahari pernah sini berucap, jangan bosan engkau bertaubat sampai engkau bosan melakukan maksiat. Ada saatnya manusia itu jenuh dengan maksiat, ada saatnya manusia itu dulak dengan gawian maksiat. Ini udah rancak belum sampaikan di mana-mana. Jangan bosan untuk bertobat. Hari ini pian tobat, tuhuk ma'arif kada tahan jua, tabulik pulang tobat lagi. Terus pian bertobat sampai kainan titiknya bosan pian dengan maksiat. Ada waktunya kan. Orang ini hari-hari duduk di kopi pangku jaga biar. Hari-hari lah duduk di kopi pangku. Ngerti lah. Jablay. Mak ada mengerti kopi pangku. Kopi pangku itu maksudnya masan kopi pilihan ya bakso hitam paha atau di pangku ngarannya. Hari-hari menjablay. Binian itu mainannya hari-hari, mulai dari binian nang kayak ini kelasnya, kayak ini awaknya, nang kayak ini potongannya, bertahan dirasainya. Pas suatu saat ia diberi Tuhan rasa dulak lawan bibinian. 10 bibinian diandak macam-macam potongan, berarti lanjang bulan di hadapan inya, yang ada beliur lagi. Kenapa? Inya sudah bosan. Pas inya bosan, tobat inya mau jadi orang baik. Nah makanya jangan berhenti bertaubat sampai anda bosan melakukan maksiat. Tobat terus. Bila tak gugur berguling, tak gugur naik pulang, tak gugur pulang naik pulang, kayak itu terus sampai kena ada titiknya biar jenuh dengan maksiat tersebut. Jangan putus asa. Ini rancak putus asa pak. Perasaan guru aja sakampungan nih aku aja banyaknya dosa. Jadi baik kada betuban hasan kakalik biar aku mengawani iblis dan neraka. Ujar kisah nyaman di neraka. Kada usah biar kan neraka tuh kepengawahan situ aja gen. Parake dah kada masamuha. Kepanasan henti hendak neraka mengawani iblis. Aku lang ujar rumah lu cakap. Nah jangan kayak itulah. Jadi dunia ini tempatnya kita untuk bertanam kebaikan maupun sebaliknya. Tapi karena kita ada akal, ayo kita usahakan diri kita selalu dan selalu menanam kebaikan-kebaikan. Lalu beliau menyebut lagi dalam kata-katanya, Sayyidina Umar mengatakan, ketika beliau melihat burung, lalu beliau berucap, ma an'amaka ya thair. Alangkah nyamannya hidup kayak ikam di burung lah di sini. Umali burung nyamannya kayak kau nih hidup. Nah
apa nyamannya? Ta'kulu wa tashrabu, ikam makan, ikam minum, walaisa alaika hisab, sedangkan ikam kada dihisab di hari kiamat. Apa aja nang burung makan, nang burung minum, baik nanti makannya itu ampun siapa aja, burung kada dihisabnya. Kemudian buhuma turun burung pipit memakannya, burung pipit itu dihisab lagi di hari kiamat? Kada dihisab. Itu untungnya jadi burung, tidak ada hisab. Ya laitani kuntu mislak, kata beliau. Aduhai, andaikan aku ini kayak ikam burungai. Jakanya aku ini kayak ikam aja sudah. Aku ini hendak burungai kayak ikam, makan, minum, megagawi macam-macam. Kada ada hisabnya di hadapan Allah. Aku ini hendak kayak ikam, tapi apalah daya, aku sudah dipilih Tuhan jadi manusia. Ngarannya manusia, apapun yang digawi, apapun yang diperbuat, ada tanggung jawab di hadapan Allah. Karena kawai lagi, cuma kan sidit berandai-andai, nyaman-nyaman jaga aku ini nang kayak burung, marah aku ini manusia, tapi kada dihisab di hari kiamat, nyaman benar. Mudahan lah kita lah masuk surga bighairi hisab nah. Berdoa barang, walaupun putungan kada putungan lalu-lalu. Kira-kira kita nih mustahil bang gak ada dihisab leh. Ya anggaplah hisab ini perumpamaannya di dunia nah kayak orang razia ya. Nih pak polisi razia, razia Cibra, Sidin. Itu kalau pak polisi razia, kita nih kada tak biasa tatamu polisi pasti gedar. Biar lengkap bawaan, sepeda motor besapion 2, platnya ada, hidup, STNK-nya, SIM ada, polisi razia. Ngaran kada mahir ketemu polisi geder awak. Stop ya polisi, mana SIM, STNK. Nah mau kayak di dompet aja kena aja tangan, kalatak. Orang gugup. Itu hanya perumpamaan di dunia, pemeriksaan di dunia. Ya untung kalau polisi bertakut mana SIM, mana STNK, dah lewat. Ini masih untung, pemeriksaannya ringan. Yang parah ini lengkap. Mana SIM, STNK, surat vaksin, tebuan juga. Takut di polisi sampai ke pintil ban periksa polisi. Ini pemeriksaannya kelas berat. Ini lengkap bawaan, ya gugup. Apalagi biar kada ada bawaan lalu pelan mati, sapion kada ada, kenalpot belum, STNK kada bawa, SIM kada ada, polisi razia. Apa kabar? Tak kawannya polisi tinggal sepeda motor posisi link kamu jalan situ. Kata kok polisi jago berjalan, saya garing kayu aku matar polisi. Pak polisi nak tumbahan matar semua. Coba bayangkan, itu perumpamaan hisab. Hajar di dunia hukumnya minta ampun, apalagi di pengadilan Allah Ta'ala. Siapa yang kawas selamat di pengadilan Allah? Nabi-nabi aja angkat tangan, ada sanggup sampai mengatakan nafsi nafsi, masing-masing aja, kecuali Nabi kita Muhammad SAW yang nanti di hadapan Allah berani beliau memintakan agar umatnya diringankan hisabnya di hadapan di hari kiamat kaidah. Mudahan kita termasuk naringan hisab. Pun kawan jangan berhisab-hisaban masuk surga beradaan kita. Amin ya rabbal alamin. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, inilah kehidupan di dunia. Walhasil kita pikirkan aku nih hendak jadi orang baik kah, hendak jadi orang kada baik kah? Pun hendak jadi orang baik, jalani jalan yang telah digariskan oleh syariat agama kita. Bagaimana mungkin kita bisa jadi orang baik mun kita kada belajar? Di mana kita hendak tahu ilmu mun kada belajar? Kada kita nang lahir langsung alim. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu didapat dengan cara belajar. Mun kita hendak jadi orang baik, belajar. Di majelis ada, datangi. Pondok pesantren ada, anak-anak pian masuk akan ke pondok. Kita nantuhani, kawal lagi masuk pondok. Kawalan nantuhani masuk pondok. Hendak masuk bini narik kita pe. Aku diapain aja bini? Mun pian memondok. Pondok juga umum aja sama pada pondok kita. Oh my, ada leh dua lagi bini memondok.
asa kadada lagi pang orang wahini dua lagi bini sekolah pondok dada lagi nang mondok kakan-kakan halus anak-anak kita masuk akan ke pondok supaya inya paham ini lo agama, jadi inya mengerti ini baik ini kada baik. Kita nantuha makmurkan majelis taklim dimanapun majelis, selama majelis itu benar ilmu nanti ajarkannya, ilmunya kada menyalah. Namun ilmunya menyalah bang, jepian jangan hadir di situ. Ilmunya menyalah, laporkan mereka MUI. Ilmunya menyalah apa? Misalnya ilmunya boleh mengawini orang berdua badang sanak secara langsung. Itu kan menyalah karena orang berdua bading dikawini langsung, nya ading dikawini, nya kakak dikawini. Nah itu misalnya gurunya malah jari, wah itu menyalah, jangan duduk di situ, laporkan ke MUI, ajaran sesat. Ajarannya maampihi sembahyang 5 waktu, diampihinya menyalah berarti. Ajarannya puasa Ramadan wajib 3 hari aja, ada wajib sebulan, menyalah berarti. Maka berdalil al hasanatu bi asyri amsalihha, kebaikan itu 10 balasannya. Jadi cukup puasa 3 hari sama puasa 30 hari. Ini menyalah berarti. Laporkan sudah ke MUI, jangan duduk di majelis seperti itu. Nah kalau majelisnya baik aja, ilmu nanti ajarkannya sesuai dengan yang sudah diaturkan oleh ajaran kita, duduklah biar di situ. Makmurkan majelis taklim, duduk di taman-taman sorga, mampir di sana, ambil manfaat di dalamnya. Apakah lagi biar berguru kepada anak cucu Nabi Muhammad SAW. Itu namanya biar mendapat silsilah dahabiah, silsilah emas, biar mengambil ilmu dari orang hebat mengambil dari orang hebat, dari abahnya ke kakeknya terus ke datuknya sampai ke Nabi Muhammad SAW. Silsilah dahabiah, untung. Dan kada semua orang bisa dapat seperti itu. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, hari ini pula kita memperingati haul, kita memperingati kebaikan orang yang telah meninggal dunia. Dan pernah disebutkan oleh Al-Arif Billah Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumit. Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumit gurunya para wali kutub. Beliau pernah mengatakan man zakara dzukira wa man nasiya nusiya. Siapa nang katuju maingat orang mati, kaina bila inya mati diingat orang jua. Wa man nasiya nusiya, bila inya melupakan orang mati dilupakan orang jua. Wa man i'tana bi amwatihi bidzikri wa ihda'is sadaqati wal qiraati yuqayyidullahu lahu ba'da mautihi man ya'tani bih, kata beliau. Siapa orang yang mementingkan kepentingan orang mati, kaina dengan dikiriminya zikir, dikiriminya sedekah, dikiriminya bacaan-bacaan macam-macam kepada orang mati tersebut, Allah Ta'ala menyiapkan kepada inya, bila inya mati ada orang nang maingat lawan inya. Barakat apa? Lagi hidup katuju maingat orang mati. Jadi bila kita hendak diingat orang pas kita mati, kena rancaki maingat orang mati. Bila orang kada hendak ingat lawan kita, jangan maingat orang mati. Acuh aja kita lawan orang mati. Kuitan dosah dihauli, kuitan gak dosah disedekahi, kuitan gak dosah diarwahi. Ingati bila pian mati. Anak dia dan ingatnya. Apa jurang kada bahawal abahmu, abah jangan kada bahawal arwah kai. Nah, langsung tumpah kurang kayak itu. Itu sudah lumrah kayak itu, dan ucapan beliau itu jadi kenyataan. Coba kita lihatlah orang-orang yang ketujuh mengingat orang mati. Pas sidin mati, orang mendoakan benar lawan sidin. Dasar bujur luar biasa kayak gitu. Bahkan disebutkan salah satu amalan apabila kita lewat di pemakaman, di pekuburan kaum muslimin maksudnya, bila kita lewat di pemakaman, kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun daimun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sambil lalu kita baca itu sekali, salah satu fadilatnya
bila kita mati orang macam banyak mengingat dan mengirimi kita. Itu salah satu fadilatnya. Di samping fadilat orang mati yang kita bacai sambil lalu tadi dapat keberkahan dari bacaan itu. Kita yang membaca dapat karena Allah gerakkan hati manusia untuk mengingat kita bila kita mati. Wah, kita nih berharap benar rahatan mati orang banyak mengingat kita. Jangan sampai waktu kita mati orang kada ingat lagi. Apalagi dasar dikehendaki orang kematian kita, wah nyanyok lagi ini. Aku jurah hendak benar si dia itu lakas mati. Muar aku melihat sudah. Jangan sampai kita hidup dengan kayak itu. Jaga kawan ini kita inilah lahir ditawaakan orang, mati ditangisakan orang. Ya, orang tertawaan lo pas kita lahir. Bahagia, himung melihat kita lahir. Tatawaan orang bahagia pas kita mati. Jangan sampai orang bahagia dengan kematian kita. Cukup waktu lahir orang bahagia menyambut kita. Rahatan mati orang harus nangis kehilangan kita. Ini kada bayi seorang mati beempik orang. Himong jurang aku aman kampung ampe hilangan itek. Mati dah orangnya. Jangan sampai terjadi kayak itu. Walayatubillahi min dzalik. Nah, ayo makanya kita belajar nih hadir haul ini di samping misal kita hadir haul wali, kita hadir haul habaib. Di samping kita hadir haul itu tujuannya untuk mengingatkan diri kita pacang mati dan kita berdoa ya Allah, sahibul haul orang hebat, sahibul haul orang mulia di sisi pian. Kami bertawassul dengan sidin minta kepada pian itu dan ini. Di samping itu pula kita berharap barakat mendoakan sidin, berharap saurang pas mati kita didoakan orang juga. Nah itu kita hadir haul, jangan hadir haul sekedar hadir aja 4 kambing tumbur, jangan. Ada niatan kita tersendiri. Nah kita berharap seperti itu. Nah ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kira-kira cukup baik kalau biblah inggih asauyuh benar bibeda. Sidin nam biniakan ulun tadi. Kita biniakan guru Yanur aja. Mun wani aja ujar. Mun wani aja ujungnya pian kada tahu belum ulun wani wah ini. Wani sudah bipe ada lagi nak kayak bahari. Bahari ulun suami takut istri juga. Wah ini kada lagi ulun wani dah. Apa gerang? Bo salah lah bo tuan guru bebini 2. Salah lah bo. Jujur nah, guru bebini 2 salah lah. Nah, enggak ada salah tuh namanya apa? Dukung ranai, apa susah? Laki pian sudah kada kau mengamalkan kami barang. Nah, ayo oke ya belah bentar lah bay. Kan sini kita ulun sampaikan jadi kesimpulannya ulun sampaikan satu, ingat hidup di dunia tidak selamanya. Karena tidak selamanya, ayo sediakan amalan untuk menuju negeri berikutnya. Yang kedua, kesimpulannya kita mengingat orang mati, insya Allah kabar gembiranya bila kita katuju dan banyak mengingat orang mati, insya Allah pas kita mati kena orang pun pacang mengingat kita juga. Itu juga kira-kira kesimpulannya. Nang baik ambil, nang kada baik tinggalkan. Ulun minta rela amun ada salah ada khilaf dalam penyampaian khususnya kepada para habaib dan guru-guru. Inilah kemampuan dari ulun. Mudah-mudahan kita berataan yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul berataan hajat, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, solehin, solehat. Mudahan kita beratan hidup berkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal pun membawa iman. Bijahid Nabi wa ahli baitih wa bibarakati hadzal majlis al-mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.